법제를 법제를 네. 자, 얘게. Cuma i kurungun dari kuma i. Ngikuthi nje Angimdzingi lo lakhaya. Mina ngiyafisa sasihlaleni phase sikhuluma. Sikhuluma ini? Lokubedela umfana sitagcina siboshiwe. Lalela, lalela. Sodof mitasibopha. Angena nabo sodofu beni. Anginamntwana Utasibopha mina. sodofu. Yebo. Nangabe mina ngatalo ukuthi phela ngikhombisa intando. Wathathe wethu lo mfana ngasho ngathi wathathe wethu lo mfana. Ngitawusandibonela ke nabantu babeni. Hey ngabe seyitawubani? kuthi ukhuluma sawani uyathatha kambe ufaka imbumu lenizabene edinga ukudzinga fusheka lana uhambe uyekakho uyanganyanyisa hawu ngafuna ukuhlala nanzi batami sonke isikhathi Iyobanjwa ngileshone naye. Alo ngabo lesithathu nase kuvele insimbi yesiphohlongo ntambama khona la ka Channel S. Iphindze iphindve ngemasonto nase kuvele insimbi yesihlanu ntambama Channel S. Ngani ke ungaphindze uyithole la ka YouTube. Yo,